Үтүө күн буолуохтун, күндү манаһахам дьоно. Дьэ билигин видео устубутум ийэ тыл күнүгэр аналлаах диэммин. Онтон буоллаҕына тоҕо эрэ хаҥата суох буолан хаалбыт. Ол иһин бу алаадьы астаан саҕалаабытым онно холбуу бириэмэни ыыппакка ас эрдэ туран хайаҕа барыахтаахпыт ол иһин бириэмэни ыыппакка саҕалаабыт иһитирэн кэбиһиэххэ диэммин хаҥаттан устарга сананным. Бүгүн өттө олунньу 13 күнэ ийэ тылбыт күнэ Саха Хаҥалаахха биир эмиэ ураты дьикти ытык күн. Бу сүрдээх дириҥ өйдөбүл ийэ тыл диэн. Киһи ыраата тэйэ сылдьан, атын омугу кытта алтыһа сылдьан онно дириҥник өйдүүр, бэйэтин иһигэр буккуһа сылдьан, бэйэтин иһигэр киһи көрө-истэ сылдьан да баар да баар диэн ороҕор оччо сыаналаабакка, ахсарбакка да хаалыаххын сөп күн аайы туттар тылыҥ буоллаҕына. Онтон дириҥ өйдөбүлэ диэн тугуй диэтэххэ, бу туох барыта ытыктабылтан саҕаланар. Саха итэҕэлэ саха итэҕэлин саамай төрдө, сүнньэ, силиһэ, умнаһа, ытыктабыл диэтэххэ арааһа сыыстарбаппыт буолуо. Тоҕо диэтэххэ, күһэйии күүһүнэн эмиэ киһи, бобуу-хаайыы күүһүнэн эмиэ киһи Дьону итэҕэлгэ тиэрдибит курдук буолуон сөп, ол гынан баран дьиҥнээх сиппит-хоппут итэҕэл, дьиҥнээх күүһүн, күдэҕин, кыаҕын ылыммыт итэҕэл, ытыктабыл баар буоллаҕына биирдэ эрэ, оччоҕуна кини силигэ иһитэн, күүһүн-уоҕун ылан, хайдах эрэ дьэ бу кыаҕын тутар эбит диэн мин өйдөбүллээхпин. Киһи тыба айылҕа тутула диэн баар Ол иһин буоллаҕына киһи холобура бастатан туран ийэтин аҕатын, бу бэйэтин чугас дьоннорун ытыктыахтаах. Ол эбээһинэһэ буолбатах, ол бэйэтигэр наада. Иккиһинэн буола төрөөбүт дойдутун таптыыр, ытыктыыр буолуохтаах. Ол эмиэ эбээһинэһэ буолбатах, ол киниэхэ бэйэтигэр наада. Үсүһүнэн буоллаҕына бу бэйэтин киэнин, төрүт тылын хайаан даҕаны өрө тутар, атыттары кытта куоталаһар диэн буолбатах. Холобура, ньиэмэскэ ньиэмэс тыла күндү, нууччаҕа нуучча тыла күндү. Нуучча буолан баран холобура ньиэмэс буола сатыыр, англичан буола сатыыр, француз буола сатыыр дьону элбэҕи көрбүтүм мин. Ол гынан баран кинилэр ол онтон күүһүрбүттэрин мин олох көрбөтөҕүм. Тоҕо? Тоҕо диэтэххэ буоллаҕына бэйэтин киэниттэн кыбыстар киһи. Бэйэтин киэнин аанньа ахтыбат киһи кини атыны кыайан булбат. Кини атыҥҥа кыайан тиийбэт уонна атынтан кини хайдах даҕаны тирэх ылбат. Ол иһин этэллэр, ийэтин ытыктыыр киһи Кини туруктаах буолар, ийэ иһири кытта сибээстээх, иһири кытта ситимнээх. Турук диэн буоллаҕына бу турарбыт курдук атахпытын кытта ону кытта сибээстээх буолан турук диэн, ис туругун диэн турдаххына биллэр диэн. Хороҕор өйдөөх баҕа дьон кэлээччилэр миэхэ. Туох даҕаны аан дойдуну барытын билбит-көрбүт, Өйдөрүнэн туохтан барытын үчүгэй баайдык анаарар, хайыыр игин дьон буолан бараннар, туруктара суох буолар. Ол дьон буоллаҕына олоххо ситиһиилэрэ суох буолар. Материальнай өттүгэр да буоллун, дьиэ кэргэн игин да өттө буоллун, ситиһии мөлтөх оҕус буолааччы. Тоҕо диэтэххэ туруга суох киһи төһө да өйдөөх буоллаҕына киниэхэ ситиһии кэлбэт. Онтон ол туругу ийэҕэ ытыктабыл биэрэр. Ийэтин ытыктаабат киһи хаһан да киһилии киһи буолбат. Ийэтин сэниир киһи, ийэтин атаҕастыыр киһи, ийэтин аанньа ахтыбат киһи хаһан даҕаны кини киһилии кэби кэппэт. Ити айылҕа бэйэтин тутула. Онтон аҕа, аҕа буоллаҕына киһиэхэ көҥүлү биэрэр. Аҕаны кытта бу арылы маҥан халлааны холууллар. Ол иһин аҕа таҥара дииллэр. Айааччы, таҥааччы, баары барытын оҥорооччу, бу үүннэрээччи, тирэхтээччи сир буолар. Онтон буоллаҕына сүрүн күүһэ-күдэҕэ. Ол эрэ ол фотосинтез диэммитигэр күн уота халлаантан кэлэр. Салгынтан үөскүүр. Инньэ гынан буоллаҕына, бу манна чараас эйгэтин, кутун-сүрүн айааччы-таҥааччы аҕа буолар. Онтон дьэ бу материальнай өттүн, ол аата буор кутун, этин-сиинин таҥан таһаарааччы ийэ буолар. Ол онно биһиги ити ытыктабылынан ытыктыыр эрэ киһи куттаммат буолар. Куттаммат бэлиэтэ бу ытыктабыл диэн. Онтон дьэ бу бэйэ дьоно диэн, мин бэйэм киһим диэн истиҥник саныыр киһи, кини сүрэҕэ аһаҕас буолар. Сүрэҕэ аһаҕас эрэ киһи дьолу билэр кыахтаах. Сүрэҕэ аһабыылаах киһи кини төһө даҕаны байдаҕына-тайдаҕына, кини төһө да дуоһунастаннаҕына, төһө, төһө даҕаны кыаҕырдаҕына, төһө да ааты-суолу ыллаҕына, син биир били куһаҕан үҥкүүһүккэ тугу эрэ мэһэйдиир диэбит курдук, туох эрэ был сылтах булан, туох эрэ биричиинэ булан, син биир хаһан хайаан даҕаны ис буолбат. Хайаан даҕаны туох эрэ дьэ ытаабыта-хоҥообута, кыыһырбыта, тымтыбыта эрэ баар буолар. Онтон дьол диэн бу дуоһуйуу астыныы буоллаҕа дии. Ол дьолуҥ буоллаҕына бу сүрэҕин арылыннаҕына бэйэҥ киэҥҥин бастатан тураҥҥын бэйэҥ киэҥҥин, бэйэҥ дойдугун, бэйэҥ ийэҕин-аҕаҕын ону өрө тутар буоллаххына, ону сыаналыыр, ытыктыыр буоллаххына оччоҕуна кэлэр. Онтон дьэ төрөөбүт дойдуга таптал диэн. Бу барыта киһи ис эйгэтин кытта ситимнээх. Сүрэҕэ аһабыылаах киһи, өйүнэн сылдьар киһи кини наар барыһын эккирэтэр. Барыһы эккирэтэр киһи хаһан да дьоллоох буолбат, тас барыһы эккирэтэр киһи. Ис барыс диэн эмиэ баар, биллэн туран. Дьэ. Холобура киһи ол ис барыс диэн дуоһуйуу астыныы, холобура эн хаас бултуу баран бараҥҥын дьэ, ночоот ороскуот бөҕөтө буолуо. Ботуруон бөҕөтүн атылаһыан, өйүө бөҕөтүн атылаһыан, бензин бөҕөтүн барыаҥ. Ол гынан баран дьэ бу түгэннэри билэҥҥин, кус ытар түгэни, анды ытар түгэни, күһүн куобахха сылдьар түгэни, ол түгэни билэҥҥин, ол түгэҥҥэ эн туох баары барытын умнаҥҥын, дуоһуйуу туругар, астыныы туругар тиийэр буоллаҕыҥ дии. Ону эмиэ өй киэнэ куоталаһыы туругу оҥорон кэбиһиэххэ эмиэ сөп. Оччоҕуна дьэ булт, булт аатыттан ааһар, булт буолан бүтэр. Кини көннөрү күрэх буолан хаалар. Күрэстэһии курдук буолан хаалар. Күрэстэһэ сылдьар киһи, атын дьону кытта күрэстэһэр киһи хаһан даҕаны бэйэтин киэнин сыаналаабат, бэйэтин киэнин сыаналаабат буолан кини күрэстэһэр. Ол иһин дьоҥҥо дакаастыы сатыыр буоллаҕа дии, бэйэтин киэниттэн астыммат, дуоһуйбат буолан. Ол иһин сиргэ-дойдуга бэйэ дьонугар таптал диэн бу сүрэх, сүрэх эйгэтэ, киһи үрэҕин эйгэтэ. Сүрэҕэ аһаҕас киһи, кыбыстыбат киһи, баарынан олорор киһи кини дьоллоох буолар. Онтон дьэ уруһуйданан хайаан игиннээн наар күүстээх буола сатаан көстөн, мааска бөҕөтүн кэтэн, эрэй бөҕөтүн көрөн, ким эрэ дьэ ол көрүө, ким эрэ чэ сээн диэ, ким эрэ оо бу киһи сүрдээх да киһи эбит диэҕэ диэн дьону кэтээн-манаан сыдьаахтыыр муҥнаах. Кини хаһан дьоллоох буолуой? Онно киһи дьоллоох буолбат. Онно киһи үйэтин тухары дьэ наар дьоҥҥо Умнаһыт курдук дьоҥҥо дакаастаан таххар. Дьонтон били куолас көрдөөччү кандидат курдук. Дьоҥҥо илэ-ала түһэн дуу, дьону дьэ соһутан өмүрдэн дуу. Кини наар онно күүһүн күдэҕин барыыр буолан, хаһан даҕаны кини дьол диэни билбэт. Үөрүү диэни билиэн сөп. Үөрүү араастаах буолар. Дьоҥҥо куһаҕаны оҥорон үөрүөххэ эмиэ сөп. Ээ, дьэгэһэйдээ диэн, көрдөөбүтүн ылла ээ диэн, онтон эмиэ үөрүөххэ сөп, ол үөрүүҥ буоллаҕына хараҥаҕын аһатар. Айыы тыынын аһаппат, хараҥа тыыны аһатар. Инньэ гынан буоллаҕына киһи дьэ бу төрөөбүт дойдуга таптал, ийэҕэ-аҕаҕа таптал бу нууччалыы эттэххэ чувствоттан таххар, өйтөн буолбатах. Ол ыраас, сырдык иэйиилэртэн таххар. Хараҥа чувстволар диэн эмиэ бааллар. Дьэ, куттал игин курдук, күнүүлээһин игин курдук, абааһы көрүү курдук. Аата да этэр дьэ абааһы көрүү диэн. Ол оннук курдук чувстволарын эмиэ бааллар киһиэхэ. Ону чувство буолла да барыта үчүгэй диэн буолбатах. Киһи сырдык ыраас чувствоны таһаарар киһи диэн. Олору махталынан сылдьар, алгыһынан сылдьар киһи диэн туһунан буолар буоллаҕа дии. Ол киһим бэйэтэ барыстаах, ис барыһы дьэ кини тутар. Дьоҥҥо үчүгэйи оҥорон, ааты хуолулаары буолбакка дьоҥҥо үтүөнү оҥорон, ол үтүө тыынынан туолан, кини бэйэтэ дьэ сүрдээх үчүгэй ис барыһылар. Ол иһин биһи оҕолорбутун игин иитэрбитигэр хайаан даҕаны бу көрөр кыаҕын ону уһугуннарыахпытын наада. Көрөр кыах диэн буоллаҕына, дьэ билигин Хакасия сылдьыбытым, онно кинилэргэ эмиэ көрбүөччү диэн тыл баар эбит. Арыый атыннык саҥараллар буолан баран көрбүөччү диэн ылата бу чувствительнай киһи диэн. Көрөр диэн, чувствуйда диэн аныгылыы бааһынайдыы тылтан тылбаастаатахха. Көрөр диэн. Холобура билигин бу алаадьым хайдах амтаннаммытын амсайан көрдөхпүнэ биирдэ билэбин. Көрдөхпүнэ. Таһырдьа хайдах халлаан турарын таһырдьа таххаммын хааман көрдөхпүнэ, хаамыталаатахпына, онно көрдөхпүнэ оччоҕуна билэбин. Ол иһин көрөр кыаҕа диэн киһи бу этинэн-сиининэн билэр-көрөр кыаҕа онтугата оҕо эрдэҕинэ арыллар. Холобура кини оҕо сылдьан наһаа үчүгэй эйгэҕэ сылдьан, көҥүл турукка сылдьан түптэ сытын ыллаҕына, ол түптэ сыта киниэхэ кэнники бу көҥүл туругун кытта ситимнээх буолан таххар. Кини түптэ ыллаҕына ол оо, дойдум тыына кэллэ диэн хайдах эрэ оннук холкуу турукка кэлэр. Олору ийэтэ сарсыарда туран наһаа үчүгэйдик үчүгэй туруктаах олох иэйиинэн туола сылдьан астына-дуоһуйа курдук ытыгынан күөччэх ытыйан оҕолорбор диэн анаан ис-иһиттэн иэйэн-куойан оҥорор тыаһын истибит оҕо. Ол тыыныгар бигэнэн, онно уһууланан тапталы билбит оҕо кэлин ол тыаһы иһиттэҕинэ эмиэ «тыый» диэн били биһилэҕэ охсулларын иһиттэҕинэ «тыый» диэн ол аата инник биһиги бу үтүө туругу кытта ситимниир бэлиэлэрбит, имнэрбит биһиэхэ эппитиэр-иһиммитиэр киирэннэр үрдэ улахан өйдөбүлү үөскэтэллэр, хааллараллар. Ону оҕо сылдьаҥҥынан ыраас буоллаҕын дии, оҕо сылдьаҥҥынан аһаҕас буоллаҕын дии. Ол аһаҕас туругуҥ ол ону кытта ситимнэһэн, айылҕа тыынын кытта ситимнэһэн, чыычаах ырыатын, күн таххыытын, ынах маҥырааһынын, ыт үрэрин уонна бэйэн сүрдээх холку, көмүскэллээх туругуҥ, онно холобура аҕаҥ итирэн, иһэн-аһаан, ийэҥ айманан кэлбит буоллаҕына, биллэн туран, ол ол тыаһы дуу, ол сыты дуу ыллаххына эн төттөрүтүн ол көбөн таххыан сөп. Ийэҥ, аҕаҥ этиспит, охсуспут кэмнэрэ, ол кэмнэр эйиэхэ уһуктан кэлиэхтэрин сөп. Оччоҕо хайдах эрэ төттөрүтүн ол тыас-уус, ол сыт-сымар, ол өйдөбүл эйиэхэ искэр куһаҕан туругу аҕалыахтарын эмиэ сөп. Ол иһин буоллаҕына оҕону ити сүрдээх үчүгэй холку турукка сырытыннаран, бэйэтин дьаалатынан сырытыннаран итинник бу көрөр кыаҕын арыйан, чувствотын уһугуннаран диэн ол аата. Оччоҕуна кини дойдутугар тапталлаах буолар. Дьэ ол оскуолаҕа мэҥийэн дьээн патриот буолуохтааххын, таптыахтааххынан, знамяҕын сылдыахтааххын, оннук гыныахтааххын, маннык гыныахтаах. Ити иһин биир ыты дрессировкалыыр курдук. Улахан туһата суох. Арыый атын соҕус ити эйгэлээх. Политическай диэх хоһоопчу. Стройга туруоран хаамтарарга онно туһалаах. Онто дьиҥнээх бу киһи бэйэтин дойдутугар таптала, бэйэтин киэнигэр таптала. Ол онтугата бу киһи билэр-көрөр эйгэтин кытта, онтугатын кытта, чувствотын кытта сибээстээх. Тылга, бэйэтин тылыгар үтүө сыһыана киһиэхэ үрдэ улахан көҥүлү биэрэр. Уонна бэйэтин тылыттан, бэйэтин бу эйгэтиттэн кыбыстыбат киһи ин туруктаах буолар. Тас дойдуга сылдьан урут кыраныысса аһаҕас эрдэҕинэ элбэхтик кэрийэр эрдэхпинэ эмиграннары көрөөччүбүн. Онно били бараххаттар атын дойдуга тиийэннэр онно сөп түбэһэ сатааннар хайда эрэ били бэйэлэрин истэригэр бэйэлэрин киэннэрэ баар буолан баран нуучча буоллун, саха буоллун, бурят буоллун, кини атын хайа да омук буоллун. Бэйэтин киэнин сыаналаабакка, атын дьоҥҥо сөп түбэһэ сатыыр буоллаҕына кини олох эрэйи көрөр. Эрэй бөҕөҕө тиксэр оннук. Иннэ таба өйдөөн үчүгэйдик бу үрдээх улахан суолталаах. Ол иһин биһи оҕолорбут бэйэлэрин киэннэрин сыаналыыр, бэйэлэрин киэннэрин ытыктыыр, бэйэлэрин киэннэринэн киэн туттар буола улааталларыгар бу тыл олус улахан суолталаах. Бэйэтин тылын аанньа ахтыбатах, бэйэтин тылын суолтатын өйдөөбөтөх киһи кэлин эрэйи көрөр. Тоҕо диэтэххэ, эн ийэн-аҕан саҥарбыт тылын таҥнаран биэрдэххинэ, ол тылы, ол тылы саҥарартан кыбыстар буоллаххына, ол тыл иһиллэр эйиэхэ хайдах эрэ маннык аалан киирэр буоллаҕына, оччоҕуна кэнники бэйэн эрэйдэнэҕин. Ону биллэн туран төрөппүт эппиэтинэстээх. Бу оҕо тылы билэригэр. Төрөппүт бэйэтэ билэр буоллаҕына аанньа ахтыбат. Уонна үгүс киһи били нууччалыы билбэтиттэн, онтон кыбыстан оҕотун ээ ол кэриэтэ били тас барыһы көрдүүллэр. Саха тыла бэйэбит аҕыйах буоламмыт туттуллар эйгэтэ кыра буолан Саха тылын билэр барыһа суох курдук, тас өйүнэн сылдьар киһиэхэ. Туох барыстаах үһү. Ол кэриэтэ мин нууччалыы билбитим, английскайдыы үөрэппитим быдан ордук буотахта киэҥ эйгэ атаххарбар диэн. Ол гынан баран, эн бу бастакы таҥнарыыҥ онтон саҕаланар. Өскөтүн бэйэҥ тылгын таҥнаран биэрэр буоллаххына, бэйэҥ тылгын аанньа ахтыбат буоллаххына, бэйэҥ тылгын ытыктаабат, ылыммат буоллаххына, аан бастакы таҥнарыы бу оҕоҕо Бу киһи кэнники таҥнарыахсыт буолар диэтэххэ, наһаа улахан үлүннэрии буолбата буолуо. Тоҕо диэтэххэ, аанньа ахтыбат буолуу кэлэр. Этэбин дии, саха саха өйдөбүлэ, саха киһитин туругун сүрүн өйдөбүлэ ытыктабыл диэн. Ытыктыыр эрэ киһи, дьиҥнээх ытыктыы үөрэммит киһи Олоро бэйэтин киэнин ытыктыыр, ытык сэргэни ытыктыыр, оһуохайы ытыктыыр, тойугу ытыктыыр, бу ыһыаҕы ытыктыыр, киһиргиир буолбатах, киһиргиир диэн атын. Ис-иһиттэн ытыктыыр турук ол баар буоллаҕына. Онно тыл олус улахан суолталаах. Тылы ытыктыыр киһи диэн. Ол олус улахан суолталаах. Ол иһин Биһи оҕолорбутун кыра эрдэхтэриттэн бу ытыктабылга үөрэтиэхтээхпит. Өйгө баран истэхпит ахсын, төһөнөн өйгө баран иһэбит даҕаны, оччонон итэҕэлбитин, дириҥ да дириҥ итэҕэлбитин кыайан өйдөөбөт буолан иһэбит. Төһөнөн киһи өйгө баран иһэр даҕаны, оччонон киниэхэ суруллубут быраабыла наада. Быраабыла хаһан да итэҕэл буолбат. Дьиҥнээх итэҕэл хаһан да буолбат. Дьиҥнээх итэҕэл диэн киһи бэйэтин туруга, киһи бэйэтин олоххо сыһыана, киһилии сиэрэ-майгыта уонна оттон дьоҥҥо сыһыана игин ини кытта сыһыаннаах. Киһи быһыытынан диэн. Ол иһин биһиннэ болҕомто ууруохтаахпыт. Киһилии дьону иитэн таһаарарга. Тоҕо уонус сыллартан ылата биһиэхэ барыһы кэрэтии диэн арыый ол инниттэн саҕалаан дьэ. Барыһы кэрэтии диэн наһаа күүскэ киирбитэ. Ол иннинэ улаханнык кыһаммат этибит. Тас барыска, үпкэ-харчыга барыстаах буоларга ол да иннинэ иһин баар этэ холобура килиэпкэ анньыһыы, илин эҥэрдэр трамвайга анньыһыы, эптитимиэ бэйэ барыһын көрүнүү диэн буоллаҕа дии. Иитиллиибит оннук этэ буоллаҕа дии. Онтон дьэ бу хачча эйгэтэ маннык тоҕо анньан халыйан киирбитигэр аны дьэ хаччыга барыс диэн, барыстаах буолбут киһи диэн. Инньэ гынан оннугу көрө сылдьан киһи бу тус бэйэтин туругун умнан кэбиһэр. Ол баар охсуулаах, ол баар алдьатыылаах. Оннук туругунан сылдьан иитиллибит оҕолор ити кыра эрдэхтэриттэн барыһы көрдүүр буолан хааллар. Ол миэхэ тугу биэрэрий диэн. Онтон мин төһө барыһырабыный диэн. Мин сүөһү иитэр буоллахпына, онтон төһө хаччыны ылабыный? Аҥардас хаччы эрэ иһин хамсанар киһи хаһан да дьоллоох буолбат. Хаһан даҕаны кини толору бу бэйэтэ арыллан ис-иһиттэн киһилии. Орто дойдуга кэлбит аатыгар киһилии дуоһуйуу астыныы диэни билбэт. Ол иһин оҕолорбут дьоллоох буолалларын туһугар ийэ тылбытын ытыктыаххайын, ийэ өйдөбүллэрбитин бэйэбит бу төрүт сирбитин-уоппутун Холобура, сороҕор истээччибин, оо, соҕуруу дойду быдан ордук буоллаҕа диэтин. Уох доҕоттор, киһиэхэ бэйэтин киэнэ ордук чугас буоллаҕына, оччотугар киһи таҥнарбат, таҥнары барбат. Таҥнарыы диэн, таҥнары барыы диэн киһиттэн мөлтөөн-ахсаан киириитигэр, барыытыгар онно тиэрдэр. Ол иһин туруктаах буолуоххайын, бэйэбит киэнин өрө тутуоххайын. Тылбыт ийэ тылбыт күнүнэн.